"Mal farqu bainal khalqi wal fi'li fi jambillah?" Syaikhana, ghuru kaulâ, "Mal farqu bainal khalqi wal fi'li fi jambillah?" Napa perbeda'anna menciptakan bân alako neng è ajunan Allah? "Wa mad dalilu ala dzalika minal kitabi was sunnah ma'a mithalin in amkan, syukran." Ponapa dalilla dhâri Qur'an bân hadis, bân contona lamon memungkinkan, mator sakalangkong. Al-khalqu, dhinèng khalqu, adhâddhiyâghi. Fi'lun wa ziyada, panèka sèttong kalakowan, wa ziyada, bân bâdâ tamba'an. Ammal fi'lu, anapon dhinèng kalakowan, fahuwa, maka dhinèng fi'lu, a'ammu minal khalqi, panèka lebbi umum, lebbi luas ètèmbhâng menciptakan. Qad yatadammanul khalqa, tor kadhâng mencakup ponapa fi'il kalakowan, tor kadhâng kalakowan nèka mencakup terhadap penciptaan, wa qad la yatadammanu, tor kadhâng fi'lu itu tidak menciptakan. Qaulullahu ta'ala, qaulullahi ta'ala, "Wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffa." Allah rabu, ki maksudnya dalam keadaan malaikat-malaikat sedang bersaf-saf. Lafal "Jaa'a rabbuka" ka'dinto yatadammanul fi'la biduni khalqin. Mencakup terhadap fi'il, tapi bânnè menciptakan. Qaulullah ta'ala, "Yaraka hina taqum." Allah adhâbu, "Yaraka hina taqum." Ar-ru'yah, ngolatè nèka fi'lun kalakowan, wa laisa khalqan, tapi tidak menciptakan li syai' kana ma'duman. Ala kulli hal, bâdâ bhidhâna antara khalqun bân fi'lun, bâdâ al-khalqu ka'dinto al-fi'lu wa ziyadah, sedangkan al-fi'lu ka'dinto qad yatadammanul khalqa wa qad la yatadammanul khalq. Hal yasihhul qawlu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun kharija hadzal alam? Bhendherra lamon bâdâ orèng ngoca' Allah bâdâ neng è lowarra alam? Napa jawabna? Hadzal kaunu kulluhu huwal alam, wal alamu huwal kaun. Kaun sè bâdâ samangkèn kabbhi nèka, nèka èkoca' alam. Èngghi alam nèka kaun. Gitu. Idzan fala ma'na li qaulika innallaha mawjudun kharijal kauni awil alam, dzalika li'annal wujuda bihaddi dzatihi huwal alam. Maka tadâ' faidana, adâ' ma'nana, mon sampèyan ngoca' Allah bâdâ neng è lowarra alam. Karna kabâdâ'ân ka'dinto nèka èkoca' alam. Parkara bâdâ nèka èkoca' alam. Tapè biyasana, al-alam ma siwallah. Dikatakan, "Li'annal wujuda bihaddi dzatihi huwal alam." Napa sè bâdâ nèka maso' alam. Wallahu a'lam. Hal yajuzu an naqul bi anna Allah huwa at-tabib aw muhandis hadzal kaun? Hal yajuzu an naqula anna Allah huwa at-tabibu aw at-tabibul haqi aw tabibul atibba aw muhandisu hadzal kaun aw, aw? Bolehkah kita ngoca' Allah lah dokter, Allah dokter yang hakikat, Allah dokter para dokter, otabâ Allah ka'dinto, apa, muhandis terhadap, tokang, napa muhandis? Arsitektur penciptaan alam nèka. Afiduna afadakumullah. Lau jaa fil Qur'ani wa idza maridtu fahuwa yutabbibuni. Mon engko' sakè' Allah sè mabârâs, la jaza an nutlika alaihi tabib. Maka ollè kaulâ bân sampèyan ngoca' adhâbuwâghi dâ' Allah, Allah ka'dinto tabib. Walakinnal Qur'an laysat fihi hadhihi sighah, tapi dalam Qur'an tidak menggunakan bahasa itu. Wa innama qala, tapi Al-Qur'an adhâbu, "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Idzan naqulu huwa syafi. Mon dâ' nèka, kaulâ coman bân sampèyan coman bisa ngoca', "Allah huwa syafi," Allah ta' ollè ngoca' at-tabib, karna Qur'an ta' toman nyebbhut lafal tabib dâ' yutabbibuni, ta' toman. Wa idza maridtu fahuwa yutabbibuni, bhunten. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Dhâddhi nyebbhut Asy-Syafi dâ' kaju Allah, oke. Ini sesuai kalabân sè bâdâ neng Qur'an, tapè mon nyebbhut At-Tabib ta' ollè. Wa la'allaka araftal qaidah. Mungkin sampèyan onèng dâ' ka kaidah ka'dinto, bahwasanya ta' ollè nyebbhuttaghi parkara dâ' ka Allah, sèttong asma dâ' kaju Allah sè ta' warid di dalam Qur'an otabâ hadis. Allati tadulluka ala annahu la yajuz al-mukhtari'. Allati tadulluka ala annahu la yajuzu itlaqul muhandis al-mukhtari' ala Allah, bahwa mon sampèyan la onèng kaidah akadhi ka'dinto, sampèyan bhâkal onèng bahwa ta' ollè adhâbuwâghi dâ' kaju Allah al-muhandis al-mukhtari', arsitektur yang menciptakan, ta' ollè. Nèka dâ' mabâdâ ca'èpon. Bâli', Allahu al-Khaliq, Allahu al-Badi'. Nah, semacam. Ghi nèka bhâghun kaidah-kaidah sè lambâ'. Sifatullah qadimah. Ma huwa ar-rajih fi anna sifatillahi mumkinah fi dzatiha qadimah bi qidamil dzat, kama qala bi As-Sa'd Taftazani wal Fakhrur Razi, am hiya qadimatun bi dzatiha kama qala bi aktsarul mutaakhirin minal mutakallimin, wa ma huwa ra'yu Sayyidi Abil Hasan Al-Asy'ari fi dzalik. Sè ka'emma qaul sè bhendher, napa sèfat-sèfatta Allah ka'dinto mumkinah fi dzatiha qadimah, pon mumkin, yakni soluhi, è dâlem dzat Allah sè lu-ghâllu, qadimah, bi qidamidz dzat, sebagaimana dikatakan oleh Syekh Sa'ad At-Tiftazani bân Al-Fakhrur Razi, napa sèfat Allah nèka qadimah bi dzatiha, qadimah bi dzatiha. Kama qala bi aktsarul mutaakhirin minal mutakallimin, bân napa pendapatta Abul Hasan Al-Asy'ari. Yabdu annaka la ta'lamu ma yaquluhu ahlus sunnah wal jamaah. Cora'an sampèyan ta' onèng napa sè èdhâbuwâghi ulama ahlus sunnah wal jamaah an sifatillah, tentang sifat Allah. Indama yuqarriruna bil ijma'i annaha qadimatun qidama dzatih, ketika para ulama ahlus sunnah pon menetapkan kalabân ijma' ulama bahwa sakabbhiyânna sifat-sifat Allah ka'dinto qadimah, akadhi qidam dzat Allah. Ai, innaha laysat muktasabah an tariqin ma, kama huwa sya'nul insan. Maksoddhâ dâ' remma, sifat-sifat Allah bânnè ollèna kasabhân, bânnè ollèna carèyan, bânnè ollèna usaha sebagaimana neng manossa. Wa laisa tsammata farqun baina qaulina sifatillahi qadimat, sifatullahi qadimatun bidzatihi wa qaulina hiya qadimatun biqidamillah. Hakikatta dhâbuna Sa'ad At-Tiftizani, Imam Ar-Razi, otabâ qaulul qaul mutaakhirin nèka tadâ' perbedaan antara dhâbuwâghi sifat Allah qadimah bidzatiha, ka'dinto qadimah, lu-ghâllu kalabân dzat sifat, bân dhâbuna ulama laèn, sifatullah qadimatun biqidamillah. Nèka padâ sèttong nèka. Karena sifat Allah ka'dinto qadim, tadâ' bânnè ollèna kasabhân, dhâddhi la qidamun. Idzis sifatu la wujuda laha illa biwujudil mausuf. Karena ta' mungkin bâdâ sifat mon mausuffa tadâ', sè èsifadhâ tadâ'. Ai la tatajalla illa bidzatih, ta' paddhâng sifat nèka kecuali kalabân dzat Allah. Wa ayatu dzalika anna sifatil kamali tsabitah lillahi ta'ala qadimah. Tandhâna dalilla ka'dinto bahwa sifat-sifat kasamporna'an sè teptep èkaanḍi' Allah ka'dinto nèka qadimah, walakinnaha la tadkhulu fi ta'dadin ma'a dzatillah. Cuman sifat kasamporna'an dâri Ghustè Allah ka'dinto ta' maso' abâ' bitongan asartana dzat Allah. Ini bânnè pas atamba akorang bânnè. Fala yuqalu al-qudama huwallah wa ilmuhu wa qudratuhu wa sam'uhu wa basaruhu ila akhirih. Dhâddhi, adâ' bahasa, sala mon bâdâ orèng ngoca', al-qudama, orèng-orèng sè kaadâ', sè qadim-qadim, sè bânnya' qadim nèka Allah bân èlmona bân qudrah, bhunten. Nèka sèttong. Walladzina khalafu fi dzalika humul mu'tazilah wa laisa ahlus sunnah wal jamaah. Sè bhidhâ bân kita bânnè ahlus sunnah, cuman Mu'tazilah tok. Falam yuthabbitu lillahi ta'ala sifatil ma'ani, karena mereka Mu'tazilah ta' netteppaghi dâ' Allah sifat-sifat ma'ani, kai la takhdasha aqidatat tauhid. Malè ta' arosak aqidah tauhid, ca'èpon pas sampè' ngoca'aghi. Ala kulli hal, lafal dhâbuna Imam Fakhrur Razi, "Sifatullahi mumkinatun fi dzatihi qadimatun bi qidamidz dzat," nèka pas bân samè kalabân dhâbuna, "Sifatullahi qadimatun bi dzatiha," dhâbuna ulama-ulama mutaakhirin. Karena sifat Allah ka'dinto qadimah bi qidami dzatihi. Ya, salah pemahaman. Terakhir, "Sami'tu min ba'dil ulama anna Allah la yukhlifu wa'dahu bits tsawab, lakin qad la yanfudhu ma tawa'ada bihil 'usat. Hadzal kalam sahih." Kaulâ pernah mèreng, sebagian ulama adhâbu, Allah ta' kèra nyolajâni jhânjhina mon aberri' ghânjhârân. Tapè bisa saja Allah ka'dinto lo' alaksanaaghi ancamna dâ' ka orèng ahli ma'siyat. Dhâbu ka'dinto bhendher. "Wa idza kana sahihan," mon dhâbu nèka bhendher, "fa hal yashmalu hadza wa'idal kuffar bil khuludi fin nar?" Napa ka'dinto mencakup dâ' ka ancaman orèng kafir bhâkal kekal neng è naraka? Napa dhâbuna? "Hadzal kalamu sahih," bhendher. Mon orèng ka'dinto alako ghânjhârân, ta' kèra èsolajâni sareng Ghustè Allah, mesthè èberri' ghânjhârân. Mon orèng alako ma'siyat, tor kadhâng èsapora bi' Allah. Tor kadhâng ta' ècapo' sèksa. "Walakin la yantabiqu 'alal kafirin," tapè mon orèng kafir, pagghun kekal abadi neng è naraka. Can ri'-bâri'eng, karna bâdâ kabhâr langsung dâri ajunan Allah. Allah ka'dinto nalèka aberri' kabhâr, ta' mungkin kabhâr nèka èobâ. "Wad dalilu qaulullah," dalilla dhâbuna Allah Ta'ala, "Innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah nyapora dâ' ka sakabbhiyânna dhusa, bisa nyapora, bisa nyapora, kasokanna Allah, dâ' ka sakabbhiyânna dhusa kecuali syirik, mon syirik ta' kèra èsapora. Dhâddhi mon ka orèng kafir ada istilah paburungan dâri ancaman, dâri kekal abadi neng naraka, tapè orèng ahli ma'siyat kongang èsapora sareng ajunan Allah. Maka dalam akidah Asy'ari èdhâbuwâghi, orèng ma'siyat ka'dinto fi masyiatillah. Bâdâ neng è kasokanna ajunan Allah, kalabân dalil, "Innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Mon sampè' matè kafir, nèka jelas, nèka mesthè kekal abadi bâdâ neng naraka, naudzubillah. Wallahu ta'ala a'lam.